Halleluiah. Saih sa mahmah i ngei tu tung bel. Siapa tawh kithuah inah siapan vanleng museum ah hong paipih in thu khat hong gen inah, hih Columbus pen the smartest city in the United States ci hi inah, a smart penpen ding, American gambup ah a smart penpen ding inah project om hi ci inah hong gen inah, a lai kisuahsaknate zong hong lak inah, ken bel nauhciah sa pian ka hi ve. Bialah. Bang hang nauhciah sa ka hiam cih leh, hih pawlpi mite kumpi inah, hih state kumpite in gam pen a smart pen dinga a hih ding uh, a bawl ding uh project a hih ma pek unah, hih pawlpi mite a kuamah peuh kong etteh smart hong sa lua ing. A nauhciah uh hi mawk ahi ve. Naupangte la smart, khangnote la smart, upate la smart. Na sia, na sia sa ing. A kuamah peuh kong et takteh ithuai kim nai ve uh. Hih bang thupha sang pawlpi pen na sia sa ing. Hih bang thupha sang pawlpi ah kong pai khak, kong tun khak manin zong hampha kisa ing. Halleluiah. Siapa in hih takah kong pai theih nading, US ah kong zin theih nading, ZCMF min tawh, ama min ngiat tawh hong sam inah, tutung US kong paina pen siapa i sapna lai tawh hong tung hi zen ing ei. Halleluiah. Ceuceu bek. Kawlpau le phusa sung lua. Siapate inah ka tun takteh nuamsa ung. Sia Biak in zong nuamsa. Tel peuhmah ing. Nuinui. Sianu bang thupi lua. Limtak phatak mai nong zin do inah, thupha tampi tak hong bawl uh in, kote a ding inah thuhoih tampi tak hong sem uh in. Sianu zong mehhuan, anhuan khawng bel a man bel kei siam lo ci bial in. Ko bel Sia Biak tawh limsa lua. Zan ni bang ka kammal bang lak kik thei leh a la kik nuam phial kai ve. I kikhop tuah tak cianga vaimim cim ken ne in sianu nong thuk inah, sianu tam deuh ve aw cih kawmkawm sa ka neknek le bei. Ka pau ma bang a ngai kai ve. Ka pau ma ngai sing cih dan pian inah, in lungdam mahmah ing. Zin phat tak inah hong do hi. Lungdam mahmah ing. Tua bek tham lo inah, hih pa mah ci ni inah, koi lam hiam thei khang, hih lam ci pong dih ni. Pa Khente inn pan inah hong dawn. Hiah sanggampa Kap Mung ahi zong inah, Muanpi ahi zong inah, mate, lungdam ing. Itna hong lak mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ing. Topa na zah tampi in thupha hong pia kik ngiat ta hen. Kei le kei zong hong kimeihset zelzel napi in, a hiang inah tuni zong khatvei hong kimeihset nuam lai ing inah, sawspit ka ngah sung. Kei pen ka khamkhua pen Tuimuih hi inah, kum 6 khawng ka phak inah Kawlpi a lal kai ve ua. Kawlpi pan inah khangkhia. 91 kuma Kawlpi ah lal inah, 2004 takteh Yangon a paisuk inah, Lai Siangtho sang kah inah, 2010 ciang inah Lai Siangtho sang ka man takteh Kawlpi ah ciahto inah, 11 kum inah zi nei. 12 kum takteh Delhi tung inah, tua kum sung December kha mah inah Kawlpi ciah kik inah, tua tak pan inah 2013 pan inah Singapore a pai in, 2015 ciang, 2015 sung mah inah hih tak hong tung inah, 2015 kum bei December kha inah Kawlpi tung kik inah, 2016 ciang inah ka pawlpi uh Phualpi AG pan inah hunbit Pasian nasem ding inah hong la uh inah, tunah ka kum nihna sungah a kalsuansuan hi ta ing, Pasian nasepna. In, Pasian in a zi hoih mahmah khat hong guan in ah, numei sit kingkeng khat hong pia in ah, numei kineih pawl hi lo. Numei sit hong pia in ah, tuni in ah ta nih, pasal nih nei in ah, ka innkuan uh nuam ka sak mahmah laitak uh leh nuamsa to semsem dingin Pasian in thupha hong pia hi. Halleluiah. Ka zi pen a nu le a pa zong Kawlpi panin khangkhia hi in ah, amah zong Kawlpi panin khangkhia hi in ah, a hangin ah a pianna pite pen, a pute uh pen Heilei pan hi in ah, Heilei panin ah Donluang a tai pawl hi in ah, a nu leuleu ciangah Anlangte hi in ah, cih dan hi kawikawi in ah. Tu laitakin ka sungte inn sungah bang kam nih pen zang pha mahmah e. Ko bang ka kilak lai vua, hih i Teizang ngeina tawh kila hi in ah, ka kipih lai un ah, ka tapa bang a puten thawh ding in ah, Thang San Mung khawng ci leh ka tapa kihehsak in ah, bang bang ni, ci sa, mawmawi ni, khawng ci vial in ah. Khat veivei ciang lah a thawhthawh tak ciang, eh, mize, khawng ci in ah. Ka innpipa i zi ka U Khai, Thawng Khua Khai, tu in ah Tulsa om in ah, tua i a zi takteh hiah i sianute khuapih na hi in ah, Laibung khuate na hi in ah, cih dan teng hi in ko innkuan sung teng pen. Kei bang ka zi ka kawi takteh Zogam buppi a kawi ka hi ve. Pasian in thupha hong pia in tua bangin ah a kalsuan to hing cih pen, kimeihsetna tawmno khat hong nei pak hi ning. In ka vai pen hi takah, dena ka cih mah bangin ah siapa hong sapna lai tawh hi tak hong tung ka hi a, ka lungdam mahmah, ka lungdam mahmah hi. In mailamah zong ci ni, sawt nawn kenteh, i pawlpi kum 10 cin khawng a zong pai nuam lai ngei. Halleluiah. Tua bangin ah mailamah zong ngimna tampi tak Pasian in ah hong pia in ah, Kawlpi ah zong Praise and Worship Center, Worship Center khat kipat ding cih khat. Pawlpi phuan hi lo maw, pawlpi phuan hi peuhmah lo. Hih youth ministry tawh kisai in mate, khangnote mah focus in ah hih Worship Center kipat ding cih Kawlpi ah tua Pasian in ah vision hong pia in ah, tu laitakin ah ka vision tawh a bang tawh ka kalsuan toh laitak hi in, thungetna zong na phawk leu cin. In mai kum sungin ah Pasian in thupha hong piak a, a leh mah leh ka zi zong la siam mahmah khat hi mawk ahi ve. Hong thei taktakte nang sang na zi siam zaw hong ci uh. Kei bel pitih hi mahmah, pitih phin mahmah ka hi ve. Angtang mahmah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh i sinsak pen sawt lo mahmah in maw. Hih tan hong tung toh nading pen lungduai mahmah kul ahi ve. Nasia mahmah in ah, ka zi tawh ka nih un ah hih worship album mate, la tua bawl dingin ah kithawi laitak hi in ah, tu bang khawngin zong a kisam teng tawh, Kawlpi lam teng, Kawlgam lam teng tawh kithuza in ah ka kalsuan laitak hi cih tua zong hong theihpih un la, hong kihawmkhiat a leh tha hong na piaksak hamtang vo. Amen. Kei pen anpala a kituat ngiat ka hi ve. Anpala a kingaihsun ngiat. Bang hang hiam cih leh Global Zomi Idol i cih leitung bup Zomite lasiam kidemna a khatveina ah Pasian in a khatna hong pia ahih manin ah, Zomi khempeuh aitangin ah kei pen anpala a kipiakhia ngiat ka hi ve. Hia i ngah masaksak ahi na, huan sung piang ahi zongin ah, i khasumte ahi zongin ah mate, anpal i ngah masak penpen Pasian adingin ah a siangtho in ah i khenkhiat mah bangin ah kei zong pen Global Zomi Idol nih vei thum veina kibawl toh takteh a ngahte in ah bangbangin ah a nungta uh zongin ah ci mai ni, neu muhna hi kei. Kei pen Pasian ading ngiat in ah, Zomi bup aitangin ah hih la lam tawh kisai in ah anpal hi ngiat ing ah ci a kipiakhia ngiat a, love song zong sa lo ding, zong phuak nawn lo ding a ci ka hi ve, a khensat geu ka hi ve. Tua hi in tua worship album kong hih ding uh pen Pasian tungah, Pasian i hong piak talent tawh Pasian tungah biakpiakna ka luina a ka ngaihsut hi. In thu khat, thuthuk khat ci vial leng ken ka phawk ngei loh thu khat ahih manin ah thuthuk ka ci hi in ah, no adingin bel a thuk tam thei lo. Ka theih khat in ah bang hiam cih leh, lamdang takin ah Pasian in ah hong laptoh ding, i lunggulh a leh Pasian in ama minthan nadingah hong piak talente metbawl leng tua tungtawnin Pasian in nasiatakin hong lamto ve aw. Amen. Tuni a hi tak a khangnote, tuni in hong tutpih un, lamdang Den in ah praise and worship i taih khit teh, kitaih khit teh hong tutpih in ah, panmun ciat, panmun ciat kinei in ah, ei i talent ciat tah ki-om dimdiam in thupi hong sa ing. Hih i talentte a tawm cih om kei, a tam cih om kei. Ei i ngah bangbang talent i metbawl nak leh Pasian in nasia takin a hun cin ciang lamto dih vio. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Wow, leitung pen neu lua hi vio. Tha kipia nuam lua kisa, leitung pen neu lua hi vio. In, lungdam mahmah ing. In ah, tuni in ah Sawtspit kong piak nop in ah, nu le pate in ah tate a dingin ah bangzah takin manpha a, tate in ah nu le pate tungtawn in ah bangzah takin ah thupha kisang hiam cih pen, zan nitak a i cih bualbual mah bangin ah kitheisak thak nuam phapha hi hang. Nungzuite in ah sia le upa makaite tungtawn panin ah thupha kisang hi ve aw. Tate in ah nu le pate tungtawn panin ah thupha kisang hi zen ve aw. Amen. Nu le pate i hong thupiak, hong thupha piak kammal pen nungta taktak ahi aw. Tate i nuntakna ah hih thu tawh kisai in ah ken teci neu khat kong pang kawm in ah tha la khawm nuam hang. Khatvei a thakin kiphawk thaksak nuam hang. In ah Lai Siangtho simna, Pasian kammal Lai Siangtho simna, Efesa lian 6 a neu 1-na panin ah, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah hi. Zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un. I simkhiat Lai Siangtho Pasian kammal tungtawnin mimal kim khat ciat a thakin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih danin kong sim takteh thu a kihilh ding cih bang hi peuhmah lo. Tua cih vo, tua cih vo cih khawng hi lo. Thuhilh khawng kei talent mahmah lo. Khat veivei ciang ka naute thu ka hilhhilh ciang bang gen ding ka le ci bing bakbak thei. Thuhilh khawng talent lo. Nena khawng cia kiphawk thak ngiat ding. Kiphawk thak ngiat ding. Pasian hehpihna tawh hitak kong tun khitte mun tuamtuam a pai kawikawi inah, tun hih mun panin zong Portland ah pai inah, hih ci lian maw? Portland ah pai inah, tua tak pan inah Seattle ah paito inah, tua khit takteh Arizona ah pai in, tua khit tak ciang inah Tennessee ah pai in, tua khitteh OKC ah, tua khitteh Tulsa ah, tua khit takteh Jacksonville ah, tua khit takteh Atlanta ah, Atlanta pan inah December 12 ni ciang inah Kawlgam lam zuan ding hing. Ka pai kawikawinate ah ka gen a tam penpen le ka vei penpen hih thu hi. Nu le pa le tate kikalah thupha i kibawltuah theih dan. Tuninah pate hehsaksak inah, nute hehsaksak inah, makaite leh dodo inah, makaite khasiasaksak inah, daupai cih taka paita cihte khawng, pawlpi mi cihte khawng om lo hi. I paunak a bang ci, nu le pa thu mang a na lawh pek ci. Kei bang ka tate la phuah dep kai ve. Bawi aw hong khang, hong khang aw, huana maidawng hong bang aw, ci-inah i Zo lapite dana sa duaiduai dep inah kibang tam bel thei keng. Huana maidawng bat zawh ciang nu thakhek pa thakhek aw bawi aw, ci-inah. Ka von deih aw kil bang hong khang in, nu thakhek in pa thakhek aw. Ken bang hangin a nu thakhek in pa thakhek in ci ngam ka hiam cih leh, a nu zong piangthak hi, ka zi zong. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in sang inah, tua Jesu Khazih i kha Pasian kha a nei ngiat. Kei zong piangthak inah, ka hih theih zahzah inah Pasian nasem ding inah ka hihna khempeuh a ki-ap khat ka hih man inah, ka tate a nu le a pa khekhap hong tawn leh nak lungdam luat ngap lua ka hih man inah, nu thakhek in pa thakhek in a ci ngam ka hi ve. Hi dan, nu thakhek in pa thakhek a ci nuam om lo dih ei, nu le pate, ai na. Topa, kei bel maw zu kham den kei. Min maw zu suai, zu suai a ci hang kei bel ni khat nih vei ka dawn ngiatngiat zong suai vet keng. Ci hian. Ai a maw Topa, ka tate maw hih bang nuntakna deihsak keng. Cih khong pen logic ciah na. Ciah lo hi thei lo e. Ei ciang ut bangbanga gamta in a i tate cianga a hoih velval ding lamen cih khong pen zong man khin lo sa mai ve. Nitumna lam khong nga a nuinui ding te pawl i hih kei leh. Nitumna lam khong, nitum kuan ciang nitumna lam nga a nui bia bua pong. Bang hi peuhmah hiam. Nu le pate na i tate pen ei khekhap hong zuih toh ding i angtan mahmah ding pen kisa mai ve. Halleluiah. Kei bang, hih bangin ah Pasian nasem in ah ka kalsuan theih nading sapna nambat khat ka theihna pen ka nu tungtawn pan hi zen ahi ve. Ka neu lai, ka khua uah ka om lai in ah ka nu in ah a manga mu ci ahi ve, vision a mu. Topa Jesu in ah vantung panin a tang keukau khat tawh na lungtangah hong kap in ah hong ciamteh hi, hong ci ka nu in. Tua hong cih a kipan kei pen ka lungsim khat pen, aw, Pasian in hong teel ngiat hi cih khat pen vom tinten den ka ve tu dong. Kilakhia thei nawn lo. Pasian in ah hong teelna pen ka nu tungtawn panin ah, hih leitung lam panin ah a ngah hi zen ka ve kei. Tuni-in ah i tate in ah a nu le i pate tungtawn, ei tungtawn panin ah Pasian i teelna a muh ding zong pen thupi hi ei, amen. Aman bang hang ngah, ka nu'n thu ngetsaksak hi mawk ahi ve. Ka nu'n thu ngetsaksak. Gen zong gen nuam khol kei na veng a hiangin ah kisamsa pian ing in ah. 99 in ah Bora sawngah YCW Bora om in ah 2000 kum in ah, 2001 academic year panin ah tan 10 ong in ah. Tan 10 ka ong takteh Seihku yin lua kisa. Siapate dan ah GTC kah ding, engineer hih ding a ci kai ve. Ka mat in zong hong mi. Tua leh a form hong kia. Ki-ap, ka ki-ap takteh ka mat pungtin hong ngen in om lo ahi ve. Ka mat pungtin ka piak ding om lo. Ka ute tua lai a tangval cil hi in ah amau pen thahat mahmah in ah a tha uh pen Kawlgam lam ah pen Kawlpi khawng ah pen nasep om vet lo in maw. I thahatna pen i khut tum ah lawt khia zel ahih ciang ah mi tawh na kilai uh in ah. A nitak ciang a amau lim zawh lo mahmah ahih ciang a, a nitak ciang a palikte hong pai in ah mat pungtin a om teng hong lak, hong teng mawk uh ahi ve. Ka ute bel amau mi tawh kilai ahih ciang a, a nitak ciang hua teng pai ding cih tel lua, amau thei lua le cih tak a le hi in ah. Le lua kisa pi daw ta mah hong tung mun peuhmah uh. Tuate pawl a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen cih kul lo dia, tel mahmah ding na ve ua. Le lua kisa pi daw ta bang tung mun peuhmah uh. In tua lai, tua hun lai ka cihna hi, tun bel Pasian hehpihna tawh amau a lawm teng hun kikhel in a lamdang takin ka u zong Pasian na mah sem ning ci-in a Lai Siangtho sang a kah laitak ahi ve. Amah 2003 kum in a kikhel ta. In ka mat pungtin tua dan ahih ciang a sang ka ki-ap takteh ka mat pungtin hong kinget takteh om lo, ka piak ding om lo. Tua teng tawh sang ki-ap thei lo. Kei bel ka seihku in ah GTC kah ding, hau ding, tua pen kawhpian lin le taih ciang a kawhsak beh ding, sumbawm sahsak phiupheu ding in ah tawh ip lam a guang sese ding, lam pai ciang a lingsak beuhbeuh ding. Ka laisai, mawtaw ka deihte khat lei ding, tuate pen mi nih bek kituang theite, a min zong thei lo kai ve. A tungkhuh kilakhia theite. Hi se ve. A tungkhuh om lote, a kilakhia thei ziauziaute. Mi nih bek kituang thei ding. Tua pen lei ding, ka lawm ngaihnu ka gei a tusak ding. Ken hawl ding, Kawlpi pan a nai 5 le lang khawng ciang a damdam a suh khinta lam a paito ding. Tua pen ka lawmnu i sam pen huih in hong mut hiauhiau ding, tua ka lawmnu sam in ka mai hong zap hiauhiau ding. Tua tawh suh khinta kahto ding a ci kai ve. Ka lai saisai kui. Tua teng tawh ka hih tak ciang a, ka ki-ap theih loh takteh ka seihku in teng piat ahih ciang a, seihdat ciah lua, seihdat ciah lua. A beisa kei 97 kum a Jesu ka zih le hon, Jesu ka zih gumpa honpa a sang ngiat kai ve. A tua teng pen, a tua takteh mang lamdung tung man kai ve. 2001, 2002, 2003. Lamdung tung ka laisai. Hi mahmah lo, lak kihat maw? Bawlung lak kisiam maw? Nasa lua ahih ciang a lawmte in hong ngai lua, hong it thei lua. Misi a bang zan hahat lua, veng a misi om peuh leng kizasak. A kua kua ci om peuhmah lo, bang khua bang tui bang om lo, misia om nak le paiza nak. Nuamsa lua. Aia ka nuntakna pen 2004 paninah Pasian inah Yangon ah hong puak inah, Yangon paninah kikhel inah, tua tak paninah Pasian nasem ding ci-inah Lai Siangtho sang kah kai ve. Yangon ah ka lawm Susu ka cih pasal hi maw, ka lawm Susu, Sia San Cung Nungte. Amau inah om nisimin thu ngetsak inah Lai Siangtho hong simpih inah, tua teng tawh ka nuntakna hong kikhel inah Pasian inah lamdang takinah a vangliatna tawh hong tuam inah a itna hong phawk thakthak kik. Topa bang dinginah kei hi ci ka hiam ci-inah sun khat Shwe Gong Dai ah om inah ko 2004 kum inah ki-ap, ka ki-ap leh Pasian in hopihna hong ngahsak e. A itna le hong mawh hong maisakna hong theisak, tua teng tawh Topa bang hang taisan ka hiam, hong taisan na hiam ka cih leh Topan ken cikmah hunin kong taisan ngei kei ci. Nang hi teh ci. Nang hi teh a taikhia hong ci. Oi, hi mah zen sia maw Topa. ဘာကြောင့် ချစ်ရလဲ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျွန်တော်ကို။ Tua la pen khui sungah 2005 kum inah Saw Win Lwin in a sak ahi ve. Tua ni lian inah Pasian in kei hong piak lai ve tua la. Phuak inah, oh, hoihsa lua. Kei a ding leltakin Topa, bangzah takin nang thuak nong itna lamdang si e. Kei a neu pen a it bang lo pen nong itna lamdang si e ci-inah tua taka ka phuah lai ve tua pen. Khui sungah Sia Saw Win Lwin in sa inah. Tua banginah Pasian in hong lamto inah, tunah hun bit Pasian nasem inah ka nuntakna hih ciang dongah Pasian in hong lamto. Tuninah kong gen nop thu in bang hiam cih leh nu le pate i thungetsakna inah vanglian taktak hi aw. Mate a lian 8, a lian 9, Marku a lian 9-na sungah, Mate 15-na sungte ah, tuate a i et takteh Rom galkap bupa na a naltangpa a dinginah Topa Jesu kiangah a va zuatna. Ju ulianpa na a tanu a dinginah, a tanu dam nadinginah Topa Jesu khephungah a va zuatna. Ulian mi khat leuleu mah inah a sisa a tanu a dinginah Topa Jesu khephungah a va zuatna. Mate a lian 15 sungah Kanaan nupi nun a tanu a dinginah Topa Jesu kiangah a va zuatna. Hih thute kimu thei. Kanaan nupi nu hong pai. Topa, David tapa Jesu aw, hong hehpih in. Ka tanu dawi in mancip hi. Topa Jesu inah awlmawh del lo, dawng vet lo hi lai. A nungzuite'n, Topa, hih nu kikoko ve aw, paikhiasak ve. Kei a mangthang ka mipi Israel mite a ding lo ngal a hong pai hi keng. Kiko veve, Topa hong hehpih in. Tua tak pan bel dawnna khat ngahte. Ai a khum lo lo. Tate an piak ding, uikhawite piak ding kilawm a hiam? A laihsaih. Ei hi leng bang, tua kammal ei tungah ei hong kici lianin ngaihsun dih. Ha, peuhpeuh Topa Jesu, nang maw Jesu, na lamdang a bawl maw nang, mi in na nung hong zuizui lai. Hih zah taka kikuna mi neu muh sam ci ei. Ei khawng bang hi leh mate. Doctor maw, a in doctor a ngah, mi doctor khat inah hong hopih ding inah, lo ah bangci dia maw, a sin hong neng ding inah hong hopih inah, uisen inah hong tua tek leh. Hih pa maw, doctor a ngah hang, mi a dingin bangzah taka a thupi thang, kei a dingin bel no. Angke, I don't know ba. Ei mihingte dan hi leh kici ding ahi ve. Ai a tua nupi nun ci het lo hi. Nuak vet lo, lungkia vet lo. Hih thu pen a tamzaw in a gen takteh upna tawh kisai in kigen a zong hi mah hi. A hangin a ken tuni in a kong gen nop thu in ah, hih a upna a tawsawn bang hiam cih leh a tanu a it luatna lungtang hi zen ahi ve, a tanu a itna hi zen ahi ve. Amen. Hih it lua mahmah, a tanu it lua mahmah si ding hi ta. A mitkha tua a muh takteh om thei nawn lo. Topa, hi mah hi, hi mah Topa. A hangin ui, a topate an nekna panin a kia khateh nente, tua uikhawite ne thei buang hi lo hiam cih takteh Topa Jesu in na upna lamdang hi. Topa Jesu in lungtang lawng ahi ve. Tua a cihna ciah in a cih, a tanu in damna ngah ahi ve. Tu-in ah a tanu a dingin ah a nu zuatsakna tungtawn panin a tanu in ah hencipna khempeuh panin ah suahtakna ngah hi. Amen. Rom galkap bupa in ah a naltangpa a dingin ah Topa Jesu kiangah a va zuatsakna tungtawn panin ah a naltangpa in ah suahtakna ngah hi. Tuni-in ah hih takah i nu i pa om kei kha thei mah inteh, ahi hangin ah i siate, i makaite kha sungah i nu i pa ahih lam phawk in ah, it in ah, amaute i hong thumsakna kammalte in manpha ahih lam a telsiam dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Dena kong cih kum 3 sung ei la hat kisa, nasia kisa, kiphasak lua, kuamah awlmawh lo, kuamah la ei hong awlmawh lo. En la kuamah eng lo, kuamah la ei hong eng lo cih dan a, lamdung a nuamsa. Tua bang hun laitakin ah ka nu'n mah bang na cih zen hiam cih leh, bang na teng na sem zen hiam cih leh, antan thungetna pai. Ka ta a ding thu ngetsak ta peuh un. Pawlkhat in, Do Cing aw, na ta khah lel in, Pasian khut sungah ap ta lel in. Ai-a ka nu'n hong khah lo hi zen ahi ve. Zingsang nai 2 in ciah ka nu'n hong kawi. Thu ngetsak, ka ta nang hi dan ding hi kei ve teh aw, Topa aw, ka ta hong khelsak in. A khituite ka tungah hong tak kelhkelh, ka maitang tung tak kelhkelh. Tuni-in ah ka nu thungetna a gahcing hi lo hiam? Amen. Hih dinmun ka tun nadingin ah ka nu thungetsakna pen a guipi khat ah a om ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih munah om nu le pate, kei zong pa hi ing. Ei i thungetsakna pen i tate a dingin ah vanglian lua mahmah hi ve aw. Amen. Tua ahih manin ah i tate a ding i thungetsaknate pen khiam lo ding hi hang. Zanin tho themthum inla, na tate a ding thu ngetsak un ci. Sia le upa makaite'n thupha hong pia, thu ngetsakna pen i nuntakna hong kikhihnate panin ah suahtakna hong tangsak hi zen ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i siate zahtakin, makaite zahtakin, tate'n ah i nu i pa zahtak ding hi hang. Zahtak lecin bangci? Na daupai ding, na khansau ding, na nun hong nuam ding. Kong piaksa leitangah na daupai na nopsak theih nadingin na pianna na nu na pa zahtak in ci. Halleluiah. ZCF khawmpi ah nungin ah hiah siate tawh kimukha in ah, Sia Jem Pau Pu i cih khat tha ngah kai ve. Tha ngah luang. Sia Jem Pau Pu in bang teci pang hiam cih leh, mun khatah pawlpi khatah ka pai leh ci, khangno khat in ah puan hong leisak sawm ci. Tua leh ka dong ci, na lo, sorry, na siapa na leisak diam? Na siapa na leisak kei ding leh kei zong leisak ken. Bang hang hiam cih leh ko hong zin pak hi ung, na siapa pen hi takah no tawh a omkhawm tawntung hi. Ko nong zep sang un ah na siate uh zep huai zaw, zep tak zaw hi ci. Halleluiah. Thupi sa ing, thupi sa ing. A cih tak ciang hong zem kei un cihna zong hi pah kei. Kizem leng nuam. A hoih penpen bel ko a ding zong, hong zem tuak leu cin bel nuam. Thupi sim ngiat ding, thupi sak ngiat ding hi hang i siate. Thupi hong sa hang, siate pahtawi ni bawl ding hi ta. October 29. Thupi. Khaici tam a vawhte le siate lungkim nading tam a semkhiate bel a suan a khakah, tu le tu in zong kilang pah kei kha phial zong, a suan a khakah bel hong kilang. Khaici i cih pen a hun a cinte nak po lua mahmah hi. Amen. Mimal kim khat ciat thupha a bawl zo ziahziah ding. Nu le pate zahtak a, siate zahtakin, upa makaite zahtakin thupha a bawl zo ziahziah ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tate i dinmun mate. Bang hangin ah hi zahtakin ah en thupha ngah zenzen i hiam cih leh, i nu i pa hong itna pen maw, khauh pai lua hi ven. Kei bang ta ka neih takteh, aw Topa nong it dan hi dan hi zen maw ci-in ah a thuk zaw in ah tel kai ve. Zan i antan thungetna ah hiah Sia Biak in zong sim in ah, nupi khat in a anga a tawi nawi a piak, a nawi a piak, a ta pen mangngilh thei ding ahi hiam? A zenzen in mangngilh kha phial leh zong, ken note cikmah hun kong mangngilh kei ding hi ci Pasian. Amen. Hih thu ka ngaihsut takteh, aw Topa, Ken ka ta it cih taka it ing a, tua ka ta ka neih cil lai, a suah cil lai bang ka etsuk lian, ka muh cil lian, kei le kei a kimu tawh kibang zen ka hi ve. Hong sut dan, hong sut dan zizen. Tun bel ka tate pen hoih to tektek e. A nu sunin hoih uh e. A pa sunun ngaih bang uh. Nuam khol kei. Kei hong sut dan. Tua ta ka neih takte, aw Topa, na kammal a nang tua ci zen cina, ken ka ta hizah taka it ing a. Ken ka ta ka itna sang nang kei nong itna lian zaw lai, thuk zaw lai maw Topa, lamdang. Pasian itna pen a thuk zaw, a thuk zaw a tel ka hi ve. Amen. Na tangvalte khawng mate, a diakdiakin a hun a cingta, a hun a cingtate khawng, gentehna in a kap mungte khawng. Pasian itna a thuk zaw, a thuk zaw i tel nop leh zi nei mengmeng ding, ta nei ding. Amen. Halleluiah. Cih khawng ahi ve. Ka ta ka neih takte Pasian itna pen tel ka hi ve. A thuk zaw, a thuk zaw in. Ni khat, siapate kiangah zong gen ngei ing a na. Kikhawm pai ding tak cianga ka tapa thu hilh ka hi ve. Kikhawm ding hi hang boih, tai khiakhia lo ding, pai khiakhia lo ding maw. Om hithiat ding ci thu hilh. Thu mang in maw ci, tua teng tawh kikhawm. Ka kikhawm uh cianga, tuni a bangmah hi lo dia, sawtsipit ci-in sau zel in. Kikhop pen hong sawt in ah, naupang om zo nawn lo. Hong tai, hong pai, hong pai, pai kio, boih, tai kio ka cih leh hong pai lo. Tua hi maw, ken kei kikhop pai ma a la ka gensa ahih ciangin a ci, kikhop tuah takteh. Pawlkhat ten bel i tate khawng tua dan a mi lak khawngah i san loh, i tai loh pen a ngekbawl khawng na sase in maw. Hi peuhmah lo. Ngekbawl da dim, ngekbawl da dim, ma tih bu. Pasian deihna tawh kituakin tai a kul le kitai, thu kihilh kipan ta hi ve. Kingekbawl het lo. Mi lakah bel a taitai, pai, kuamah mu lo ka nang pai kici in ah. Kisam in ah, ai ah, kisat lo ahih ciangah pawlkhat ten, na ta ngekbawl lua. Midangpi zong hi kei, innkuanpih sanggam u le nau teng hi. Na ta ngekbawl lua te sizen ci hi pong mawk in, kingekbawl het lo. Tua leh kikhop tuah tak cianga khan sungah amah a sam, ko pa ta, kote nih bek tu. Tai, bang hang thu mang lo na hiam? Kikhop pai ma in thu mang ding kong ci ve. Bang hang nang thu mang lo? Ka cih leh ka tai lian. Ka tapa pa pen, tua ka tai a pen kum 5 khawng hi ding ahi ve. Ka let paihsak hi na. Hong dah a lua, a khut hong khia. Na khut zep kik. Hong zep kik. Hong khia leuleu. A nung lamah hong koih dedek. Ci kik. Tua teng tawh a muk teng, a kha teng hong ling dedeuh, hong men kei. Tua ka muh bel nuai ka ta. Na dah ding ka ut man hi kei hi ve aw, kong it luat man hi ve aw, ka lungsim sungah om ahi ve. Tun khual ka zin ciang, tua thu ngaihsun gen leng zong ka khitui hong luang sawm den kei pong mawk ahi ve. I mel khawng ahi cih biubiau hang, na long lah lu maih kihin maw. I lungtang khawng pen na nuh mahmah dan hi tua kai ve. I neh peuh hong no gawpin ka mit ka mu ze le tua. Ka cih takte i nu le i paten it cih taka hong it hi ve aw. Tua hong it luat mana amau i kam pana hong pusuak thuphate pen i tate a dinga thupha hi den kei. Amen. Ka tapa ka it dan bel ta it lo ki-om lo ahi ve. Tua ahih maninah ka nu ka pa nong it kei a ci kha na om uh leh no a telkhial a ci nuam hi ta kai ve kei. Kei dinmun tawh kituak a nu le pate dinmun a gen hing maw. Tate taisan, tate paikhiatsan khawng a om kha phial zong piahtana tuamtuam hang hi lel ding, it loh man hi lo ding. Kei tua ci ngam kai ve. Na nu na pa nong it mahmah hi. I nu i pate nong it mahmah hi. Tuni na thupha i bawl zawh zahzah i nu i pa tungah bawl ding hi hang. Amen. Lai Siangtho sungah dena i sim teng na lungngai kik unla. Sia le upa makaiten Rom galkap bupan a naltangpa adinginah Topa Jesu kiangah zuanin a zuatna tungtawninah suahtakna a ngah mah bangin i siate, i makaiten Pasian kiangah eite ading hong thumsak thu pen thupi hi. Manpha hi. Thupha hi. Amen. Kanaan nupinun a tanu a it luat maninah Topa Jesu khephungah va zuanin lungkiat nading tampi tak om mah taleh lungkia loinah a tanu ading a thumsak takteh a tanu inah suahtakna ngah hi, damna ngah hi. Nu le pate, i tate a dingin ah i thungetsakna khiam kei ni. Panpha lai ni. Tate in nu le pate tungtawn panin ah thupha kingah. Pawlpi mite in i siate tungtawn panin ah thupha kingah. Hih pen zuau hi lo a, phuahtuam zong hi lo ahih manin ah thupit lakin, thupit bawlin i nuntakna ah nuntakpih ding hi hang. Amen. Tua teng pen source pit cinin ah mimal kim khat ciat a ding Topan khaici manpha bangin ah hong hisak ngiat ta hen. Pasian min phatna, Pasian min phatna la khat hong sa ning ei. Sia Hau No tua na ziat lam khut tawh cih a phuak Sia Hau No mate hong nusia khinsa. Sia Hau No i phuah hi in ah, hih album zong pen maikum khawng ciangin ah hong thuat zo tam maw? Sia Hau No i a phuah khempeuh a late select kik in ah tua album a a kibawlsak hi in ah, maikum khawng ciang thuat kha thei in cin tua sunga kei sak ding hi in ah, Yangon ka tun takteh studio a lut ding a ka record ding hi in, tun a music nei ka hih manin ah a music a cian hi lai, hih zong mixing kisuai nai lo. Hih audio tawh hong sa ning. In hamsiatna khempeuh thupha tawh hong laihsak ci hi. Aha. Yeah. Come on. Khutbetna tawh i Topa biakinn pahtawi khawm ni. Hallelujah. Ka lungnop mahmahna thu khat om hi. Yeah. Ka pau pheupheu ngamna thu khat om hi. Ka ot kheukheu ngamna thu khat om hi. Ka kumpipa Jesu hang hi. Keimah hong lamto den mi khat om hi. Yeah. Keimah hong suaktasak mi khat om hi. Come on. Keimah hong damsiangsak mi khat om hi. Tua mipa in itna a dim Jesu Khrist hi. Jesu pahtawi ni. Amah lamto ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laihsak hi. Jesu pahtawi ni. Amah lamto ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laihsak hi. A min phat ni. Yeah. Hallelujah. Eite tungah hong tung ding hamsiatna khempeuh thupha tawh hong laihsak Jesu Khazih i vekpi in a khut bengin awngin pahtawi khawm ni. Hallelujah. I vekpi in a kituakin khut bengin a pahtawi khawm ni maw? Yes. Kei hong namnam khat om. Tua mipa hong gen ding. Keimah hong zunzun den mi khat om hi. Keimah hong zemzem den mi khat om hi. Ha ha. Keimah hong namnam den mi khat om hi. Tua mipa in Judah tangval ka zawnna hong paisak mi khat om hi. Yo! Ka nitna hong siaksak mi khat om hi. Ha ha! Ka sihna ding pan hong tan khat om hi. Tua mipa in itna a dim Jesu Khrist hi. Hallelujah. Jesu pahtawi ni. Amah lamto ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laihsak hi. Jesu pahtawi ni. Amah lamto ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laihsak hi. A min phat ni. Khat vei lailai. Jesu pahtawi ni. Amah lamto ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laihsak hi. Jesu pahtawi ni, halleluiah. Ama lamto ni, amen. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laisak hi, a min phat ni. I tungah hamsiatna a om khempeuh a thupha tawh hong laisak hi, a min phat ni. Halleluiah. Amen. Yeah, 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 yeah. Yeah. Lungdam ei.